O chionn ghoirid, rinn sinn cuairt helicopter gun Èireadh Hubbard a th' air cùl a' bhaile Juneau ann an Alaska, àite far a bheil na beanntan cas is biorach is tha loma-làn de dheigh is sneachd maireannach. Thigibh còmhla rinn air cuairt air ais ann an tìm gun àite far a bheil an aon Dè fhathast beò. Fuaim nan heileacoptairean. Seòrsa de dh'fhuaim a bheireas trom-laighe do na seann saighdearan. Ach chan e fuaim cogaidh a tha seo idir, ach fuaim airgid. Gach samhradh bidh na luchd-turais a' tighinn a Juneau nan dròbhan. Ach anns a' mhòr-chuid, 's ann air luing a bhios iad a' tighinn. 'S mar sin, bidh na heileacoptairean gu math trang a' toirt nan luchd-turais air ais is air adhart bhon Èireadh. As t-samhradh, ge b' e càit an tèid thu ann an Juneau, bidh thu a' sìor chluinntinn fuaim nan heileacoptairean a' dèanamh car os do chionn. 'S iongantach na breugan a bhios na luchd-turais a' cantainn nuair a thèid faighneachd dhiubh dè an cuideam a th' aca. 'S aithne dhomh cuideigin a dh'obraich le tè de na companaidhean helicopter, is b' fheudar dhaibh faighneachd dè an cuideam a bh' aig gach duine a rachadh air bòrd helicopter. Cha b' ann airson nàire a chur orra no dad mar seo, ach gus an sgèith an helicopter gu dìreach, is gun a bhith a' cur cus iongnadh no eagal air na bha na broinn. Uill, air coltas do chuid de na luchd-turais, mas aithne dhut an cuideam aca, feumaidh iad cur às dhut. 'S e dìomhaireachd ann an da-rìribh dhaibh. Bidh daoine cho reamhar 's a ghabhas a' cumail a-mach nach eil ann ach 150 punt. Chuala mi sgeul mu dhithis no triùir a bha a' putadh air tòn dhuine a bha seo airson a chur a-steach ann an helicopter. Air coltas, 's ann le fìor èiginn a dhùin iad doras an helicopter air. Co-dhiù, tha iad ag iarraidh còrr is 200 dollar son a dhol suas ann an helicopter. 'S e fada a bharrachd na bha mise deònach ri phàigheadh, ge b' e cho inntinneach 's a b' e. Ach 's ann le iongnadh is toileachas a fhuair mi cuireadh aig toiseach a' Chèitein dhol suas ann an helicopter cuide ri caraid dhomh, saor an-asgaidh, gun sgillinn ruadh ri phàigheadh. 'S ann mar sin a fhuair mi cothrom dhol suas gun Èireadh. An rud a rinn sinn, uill, 's ann sa cheann an ear-dheas Alaska a tha sinn, faisg air Juneau, agus tha sinn a' faicinn an Rinn Dè a th' air cùl a' bhaile. Thòisich sinn aig a' phort-adhair, agus sgèith sinn pìos beag gu tuath gu beul na h-Èireadh Hubbard. An uair sin, sgèith sinn suas a' ghleann agus thionndaidh sinn air ais air ar slighe, gus mu dheireadh laigh sinn air cois na h-Èireadh. Mar sin, thòisich sinn a' sgèith suas a' ghleann. Tha sinn a' faicinn cas an Èireadh a-nis. Agus tha sinn a' faicinn tòiseachadh an t-saoghail a tha cho eadar-dhealaichte ann an dòigh, 's ann air fìor èiginn gun creideadh tu gu bheil thu fhathast air uachdar na talmhainn. Is mar a sgèith sinn suas a' ghleann, chaidh m' inntinn a thoirt air ais dhan an tìm is mheòraich mi air dè mar a bha e nuair a bha mic an duine an tòir mamatan mòra is slioghannan làmhan fo sgàil cnapan mòra deighe. Sin agaibh Eas Dè, far a bheil an deigh a' tuiteam a-nuas. Gu math inntinneach. Tha sinn a-nis a' sgèith sìos, air ais sìos a' ghleann. Slèibh chas. Sin, tha sin an toiseach a' Chèitein, agus tha sinn a' faicinn an uiread de shneachd a tha fhathast ann, agus mar a tha fhios agaibh, 's ann air sàilleabh, cha leigh an sneachd a-riamh suas a' ghleann, is ann air sàilleabh sin a tha an t-Èireadh ann. Bidh an deigh is an sneachd a' sìor chruinneachadh shuas an sin, Agus tha fada a bharrachd de shneachd a tha a' tuiteam sa gheamhradh 's a tha a' leaghadh as t-samhradh. Agus mar sin tha an sneachd a' sìor chruinneachadh gu h-àrd agus bidh e a' tionndadh gu deigh agus bidh pìos dheth, cuid dheth, a' sruthadh às. Tha sin a' luachadh air chois na dheireadh. Tha cas an dheireadh gu math garbh agus tha sin air sàilleabh gus ann an sin gu bheil e a' leaghadh. Tha sin a' coimhead sìos a-nis, nas fhaide sìos bhon chois na dheireadh. Far an do leagh an dheireadh air ais, chan eil fhios agam, an-uiridh no dà no trì bliadhna air ais. Leaghaidh sin sìos a-nis air cois na dheireadh. Tha cas na dheireadh a' coimhead gu math cas is garbh. Bidh thu a' coimhead sìos slèibh a tha gu math cas. 'S dòcha gun saoileadh tu gu bheil thu a' coimhead air, gu bheil talamh an sin far a bheil e dorch. Ach chan e talamh a th' ann ach deigh còmhdaichte le clachan is duslach. Nuair a leaghas an deigh sìos, bidh na clachan a' cruinneachadh air uachdar na deigh. Nuair a tha thu fada air falbh, tha e doirbh a chreidsinn cho mòr 's a tha e, agus chì thu mar cho mòr 's a tha an deigh. Nuair a tha thu fada air falbh, shaoileadh tu gu bheil e fada nas lugha na tha e ann an da-rìribh. Tha sinn taobh a-muigh na helicopter a-nis. Agus tha sibh a' faicinn cuideachd gu bheil cuid den deigh còmhdaichte le clachan agus duslach. Agus seo agaibh, 's e uaigh deighe. Rud a tha gu math inntinneach. An dath a tha cho gorm. Tha e doirbh a chreidsinn cho gorm 's a tha an dath. Seo mise, a' coimhead timcheall. Agus mar a thuirt mi roimhe, shaoileadh tu 's dòcha gu bheil mi a' coiseachd air talamh cruaidh, ach chan eil sin fìor, 's ann air, tha mi a' coiseachd air deigh a tha còmhdaichte le clachan. Agus nas fhaide, bidh sinn a' sealladh, bidh sinn a' coimhead ann an àite far a bheil, sin e. Bhon duslach is bhon pholl, tha sinn a' faicinn gur e deigh a th' ann. Tha e a' coimhead gu math dorch. Tha e gu math èibhinn. Just playing tourist here. Bha am pìleat ag èigheach oirnn tilleadh air ais agus mar as motha a dh'èigh e, far nas motha a sgap na daoine, na luchd-turais air falbh. Ach b' fheudar dhuinn tilleadh co-dhiù. Tha mo charaid a' cruinneachadh pìosan deigh a bha a' tuiteam a-nuas. Seo, bha e dìreach air tuiteam. Dh'fheumadh tu bhith caran faiceallach gus nach tuit e ort. Sin e, tha sinn a' tilleadh air ais a-nis, agus tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Mar sin leibh an-dràsta.